Zoo kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, cas tau peb hnub no tsis hais hauv TikTok los sis yog hauv Facebook, hauv YouTube mas saib thaum twg ces tsuas yog pom tawm txhua leej txhua tus hais txog lawv tus niam yau uas los muab lawv tus txiv npuav rau tus niam loj saib thiab rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws saib xwb, es ua rau peb cov poj niam Hmoob no poob ntsej muag tag lawm ib tsoom me phooj ywg. Qhov no ces kuv tsuas yog muab tham raws li kuv txoj kev xav, ho zam lub txim ntau ntau los ntawm tus niam yau no cov neej tsa thiab ntawm tus niam yau no na yom. Es kuv pom luag tej los muab tso tso los muab tham tham ces kuv yuav tsis muab koj cov duab coj los tso, tab sis kuv yuav los piav raws li qhov kuv xav tau, kuv xav tau na. Es seb ho puas yog thiab, yog tsis yog no los nej ho sau ntawv tuaj rau hauv qab no thiab na. Es ib tsoom me niam tsev txhua leej txhua tus, cas kuv hais rau nej paub tias nej pom ib sim neej laus li no nej pom zoo li cas xwb, cas zoo li kuv ua neej laus li no, ziag no tej tub tej ntxhais lawv sib yuav ua ntu zus, lawv xyaum tej mab tej nplog, lawv kuj los ua plig khi hlua khi tes raws li txoj kev txoj cai ntawm peb lub teb chaws Nplog no thiab. Tab sis ua cas kuv yeej tsis tau pom dua ib khub hais tias yuav los ua plig es nkauj nyab nraug vauv yuav los sawv rau ntawd es yuav los sawv sib hnia rau es luag tej thaij thiab rau tej niam tej txiv saib no na yom. Ib tug me nyuam tub ib tug me nyuam ntxhais me me aiv sib yuav twb tsis tau paub qab hau dab tsi ntag los lawv tseem hluas hluas lawv sib nyiam tshaj plaws, tab sis lawv twb tsis xam maj yuav los sib hnia rau ib tsoom kwv tsoom tij ib tsoom neeg sawv daws saib na. Lawv tsuas yog los zaum mlos mlob rau ntawd rau sawv daws khi hlua xwb es ua cas tus niam yau no es nws ho yuav los muab tus txiv nwj hnia npuav qhov ncauj li no rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws saib mas o, kuv tsis tau pom dua li, kuv nyuam qhuav pom dua, pom tus niam yau no xwb thiaj muaj peev xwm kawg nkaus li no xwb na. Kuv tsis tau pom ib tug uas yuav muaj peev xwm npaum li tus no li na. Yus txoj kev los ua neeg yus xav hais tias yus yuav ua li no es kom uas lwm leej lwm tus txiv neej pom tawm hauv tej huab cua es lawv ho cia li ntshaw txog tus niam yau no thiab no pob los yog ua cas, es kom tej txiv neej cov ntse ces tsis luaj twg cov ruam ces cia li xav hais tias o, lawv yuav tau tus niam yau no los peb twb pom lawv muab tso tso tus niam yau no mas thiaj hlub txiv neej tiag tiag, hlub yus mas thiaj hlub tiag tiag. Yuav tau mas xam maj los muab yus npuav kiag qhov ncauj tsis qias yus li npuav kiag rau ib tsoom neeg ntiaj teb saib no na. Es kom luag lwm leej lwm tus ho muaj txoj kev xav txog li no es ho mus yuav lwm tus los npuav los yaim li no thiab no na. Mas qhov no mas kuv xav tias ib qho zoo ib qho mas ua rau peb cov txiv neej ua kev kawm tsis zoo na. Muaj tej tug tsis xib hluas nyiam txoj kev liam kev qias ces lawv kuj tsis nyiam, tab sis kuv muab xav los ib feem li mas yeej nyiam na. Yeej xav hais tias ua cas lawv tus niam yau no es mus yuav kiag tau es peev xwm npuav lawv npaum li no, tus zoo li no mas thiaj li tsis qias yus pob. Nej koj sim, nej sim saib seb lawv tus niam yau no nej tsis hlub peb kiag li, nej ntsia seb nej phem kom tiag. Tus niam yau no yuav xam maj kiag los npuav nplij npluaj lawv li no rau niam loj saib na, nej phem kom tiag, ib ntsis peb mus yuav kiag ib tug los sib npuav rau nej saib thiab os no na. Yuav ua ib qho kev kawm li no rau peb cov txiv neej thiab. Ces kuv pom tau hais tias yog ib qho tsis zoo na. Ces kuv lam muab hais ob peb los li no rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa xwb es txawm yog kuv ho hais tsis raug qhov twg no los nej ho sau ntawv tuaj qhia thiab na, es ho zam lub txim pub thiab. Ua tsaug ntau na.